Jo. Zdraví Bohuško. 16.3.2012, 365. Tu máš ďalší diel. Jo. Dneska zase červ, takže pohoda. Saba slaví národky a bude sa rolovať. Piatková lahoda, v práci klub, všetko stíham s prehľadom. Šup, ráno half joint, na 10, druhá polka na obedy, balí public. A ja mám showtime o 5 na skalke ma čaká šíp. A ja čakám od chlapca nejaký ten rým. Takže tady ho máš, teď ti ho posílám, jak se máš. Tady 365, tak to dáš, vždycky s Bohoušem, tak to mám. Uvidím světla, uvidím stíny, uvidím všechno, 365 dní. Proč se dávám rap, tady s Bohouškem právě teď. Je to stěna ukojící vláda, nebo ten mír, je to námaha dávat každý den. Bolí mě krk, tomu ber, slovensky i česky. 365 dáváme to s Bohouškem, v rapru právě teďka, man. Keď ťa mám na majku, tak sa ťa spýtam, či zajebeš malý freestyle a bude téma sebové národky. Háčik je v tom, že to daj parodky o tom, čo si myslíš, že ja tiež dám, lebo seba jak syn a rád ho mám. Voľný štýl je ako podsta od otca, aby ne, keď je na mikrofóne ovca. Je to tak, taky rád ho mám, je to Sába a tak ho popřávám. Všechno nejlepší k nareskám, kámo je to tak, já mám tě rád, jsem jak Superman. Ve třetím patře skáču z baráku, říkám naschle, tebe zdravím a je to tak. Takže kámo, vem si prak, pořádně se vožer. V tomhle červu, kámo, to naber, buď v pohodě a užívej. Sorry, že tam nemůžu bejt. Pro všetko nice, som jak papagaj a majka raja, co z Ukrajiny grajú. Bol zelený čaj a freestyle daj, nech je to raj. Opatro hajno a ty bratu, poď budeme si bekať. Nech naši psi majú na čo štekať. Dáme si refrén, Bohuša ovca, s kým z guličky nebude kocka. Dáme si refrén, tak poď na to. Čo? Buď tam. Tomu ver. Takže toto bola ovčia farma. Podaní šípa Bohuška. Takže toto je veľmi veselý diel. Všetci sa tým bavíme a nechám to takto pre vás autenticky. Takže sa s vami lúčim. Užite si pekný víkend, pekný piatok. Všetkým prajem. Teraz zase Bohuško na mikrofóne 365. Čau. A zdraví vás zvláštny ovčí diel. Čau. Zajtra.